Nyob zoo yom, hnub no na yom kuv yuav coj peb mus qhia txog vib thim tsav ntsuav tsheb no na. Thov txim ntau thiab yom, es cov twb paub no na yom, kuv qhia rau cov tsis paub, cov nws tsis paub tseem xav xav kawm li kuv thiab xwb no na yom, thiab cov paub los thov zam txim thiab na. Xyoo 2019 na yom, cov tawv tshiab tshiab xwb na los kuv coj peb mus saib zoo li cas yom. Tiam sis mas lawv tsis tshua tu, yog los av zog me ais tiam sis kuv coj peb mus saib mus tsav yom, nws zoo no na. Tus qha me, tus qha lub kauj, lub kauj no, lub kauj no, tsuj tus qha me na, tsuj tus qha no ces lub kauj no yom, koj lub kauj nias mus nias los na yom. Tus no tus tsav dab na, koj thawj mus saum tsav, ces koj tuaj tuav thawj no saud na, koj tso lub dab nres yom, koj nqes qhov no ces nws dab txo yom, ces qhov no ces nws muaj chaw daig ces dab nws txo daig nws yom. Ces kuv coj peb mus saib tus lej saud na yom. No na yom, tus lej na yom, tus lej cov tsheb no na, cov tsheb dab no na, saib na, zoo li no yom. Lej ib no na, lej ob nyob no hauv nrab yom, lej peb lej plaub no lej tsib na, nws muaj peb kem xwb, tsis muaj ntau kem kiag yom. Koj thawb tod yus na, no ces pem lej ib yom, ces ncaj ncaj no hauv plaws no yom, nyob hauv plaws yom, lej ob, rub nram qab no, rub nram qab no yom, lej ob, ces koj thawb pem hauv lej peb, koj txav tom no yom, no lej plaub no yom, ces ua no pem lej tsib na yom, ces ua no yom, ces koj xav nkag rau lej rau no ces koj nta los hauv qab no, hauv qab no muaj ib tug no yom, koj xuas koj tus tes no yom, nta kiag no nws phom phom xwb yom, khiav kiag no saum ces nws, koj xav nkag lej rau ces koj nkag rau tom lej ib no na. No ne, lej rau cov dawb no na, lej yim lej 10 yom, lej xya lej cuaj no yom, lej rau cov dawb yom, koj nkag li no yom, lej ib no ces nws lej rau yom, ces lej ob ces nws yog lej xya na, ces lej peb no ces nws yog lej yim, lej plaub no ces nws yog lej cuaj, lej tsib no ces nws yog tus lej 10 na. Ces koj xav kom nws rov qab los nkag lej ib no ces koj tsum nias no rau hauv, li no yom, li no yom, ces cov sab tim no na, cov sab tim no nws yog cov xab vij, xab vij ua hauj lwm yom, tsam dab los xav poob los yog tias lub ke kom nws nrov loj yom, los koj tuaj cab los yog tias xav nyas thov kev no na yom. No na yom, lub no thiab na, no nws yog xav poob yom, yog xav poob sij hawm thaum koj lub tsheb mus nce toj yom, nws mus ib sab loj ib sab kiv ib sab tsis kiv na yom, ces koj xav poob no yom, ces nws yuav kiv ob sab, nws tsis kiv plaub lub kiag tiam sis nws kiv ob sab. Ho lub hauv qab no no ces nws lub kiv tag nrho plaub sab yom, yog yim lub loj nram pob tw na yom, nws kiv tag nrho yom, zoo li tsheb thais lawm na yom, nws cia li daig kiag kiv plaub kiag na. Ho lub no ces nws yog lub koj tuaj cab yom, sij hawm thaum koj nqes hav koj tus npej tsis tshua zoo yom, es koj npej los nws tseem ceev ces koj tuaj cab no pab na. Xav tsuj qhaj li, ho lub no mas nws yog tsam dab. Koj ua no yom, koj tsuj qhaj yom, koj tsuj qhaj ces koj tsum muab qhov no nias, nias no hauv yom, ces koj mam nta no yom, nta no na yom, ces koj rau tso qhaj. Thaum koj tso qhaj lawm no ces nws yuav tawm ib tug daj daj tim no na. Nta koj ces tso. Koj nta kiag yom, nta kiag ces nws tawm tus daj tim no na, tus daj tim no txhob ntsais li mas nws thiaj ntsais dab. Txhob ntsais li no yom, tawm no na yom. Cov no mas nws yog koob tawj yom, nws yog koob tawj no na. No ces nws yog kheem roj, kheem qhuas vais, nws kheem qhuas hob ntsuav koj tsheb kub yom. Tus no ces nws kheem mob fais yom, mob fais on no tsis on yom. Kheem cua yom, tus no yom, nws kheem qhov koj lees nce yom, nrog tus kheem ok na yom. Koj thooj hnyav ces yeej lees kom txog 15 no li, tias yuav luag txog 15 no li. Tus no kheem cua na. Sij hawm thaum koj lub tsheb cua tas koj nce kiag tuaj koj xav tas tiv cav yom, ces tus kheem cua no nws yuav nqes rau nram qhov kab liab no yom, ces nws yuav tw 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 no na yom, ces koj tsum tau lees kom nws dhau plaws tus lej rau no ces nws tsis nrov yom, nws txog lej rau no yom nws ntsiag lawm ces koj lees kom nws txog kiag ntawm kab, ntawm koj lub tsheb nws cua pum pes tsawg yom. Ces nws muab qhov pum ces nws mam li tw koj, nws mam li tw koj txeg nram qab na, ces mam li tau yom, ces koj mam siv lub tsheb tau yom, tsheb mam li tsis ntawd lawm yom. Ces thaum koj tsa dab yom, koj nias lub pob no na yom, koj nta no na yom, ces koj tsum tau tsa tus no na. Koj tsum tau leej yom, thaum no koj tau leej no yom, ces koj tau muab qhov no, nws ua lub nceb no na, tsis lub nceb, nws ua voj looj no yom, muaj xov pis yom, koj tau muab xov pis no nws rub li no yom, kom nws txhob daig yom, koj muab tsa no, ces koj tuav tib no. Sij hawm koj tsa dab kawg yom, ces koj tsum tau tso no ces nws yuav lub nrab yom, ces koj lub dab nres os thaum no, ces koj muab tso dab nqes, koj tso no ces nws yeej muab chaw daig yam nkaus yom. No ces nws daig yom, ces koj lub dab mas nws mam nqes no na yom. Koj lub dab nram qab no nws mam li mam nqes los na yom. Ho txhob qhab no ces nws zoo no yom, lub kauj no yom. Txog sim ntawm lub kauj no mas peb cov tsheb mas lawv phem phem os yom, ib co no yom, lawv cov txawj tsav mas lawv phem phem, lawv muab lub kauj ib nyuag tsa tsis zoo tsis zoo tsav yom, ces koj tau tsuj ntawm na. Cov tsheb tawm tshiab mas nws zoo no yom. Tsis paub cov qub zoo cas, tiam sis nws muaj ib tug qhaj me ais nyob rau ntawm tus qhaj loj tim no yom. Nyob tob tim no yom, koj tau tsuj tus qhaj no yom, koj tsuj kiag no mus hauv na. Ces koj saib lub kauj no, ces koj mam li nias lub kauj no yom, koj nias ntawm koj siab nyiam yom. Koj yuav nias kom lub kauj no nws kawg qhov no los tau yom, ho koj yuav nias kom lub kauj nws ploj ploj tsa tsa no los tau, no los tau. Lawv cov siab phem mas lawv muab lub kauj ua no rau tim yom, ua no tsis zoo tsav yom, ces koj tsum tau tsuj ho koj tau nias kauj los ze koj li no na. Ces koj tau tso tus qhaj me me ais hauv ko taw koj sab xis sab npam mus tsuj no na. Thiab kuv yuav los qhia txog ntawm lub rooj no na yom. Rooj no na yom, muaj cov mas lawv tsis phem phem thiab. Tus no na, tus no tsa tus no. Qhov no mas nws yog qhov koj txav lub rooj na, koj nqa qhov no ces koj txav lub rooj tau yom. Koj txav lub rooj kom nws los pem no tau, nws mus nrad tau yom, thaum koj tso ces nws daig os, tsis laib. Peb mus kawm peb mus xeem tsheb los yog tsav tsheb no mas, thaum peb mus xeem yom, tseem ceeb tshaj plaws peb cov tsis tau paub pes tsawg ces peb mus xeem ces qhov nab suav los yog tias tus neeg xeem peb ntawd cov siab zoo kuj zoo, cov siab tsis zoo ces lawv muab, thaum lawv tawm lawv sawv na yom, lawv yuav muab rooj no ib nyuag, nws zoo no yom, nws zoo no yom, ces lawv sawv ces lawv yuav muab nqa no ces lawv muab txav no ces thaum no lawv tawm ces peb tsis paub ces thib no peb tsav ces peb yuav tsis xis peb ces peb tsav tsis tau zoo thiab no yom, nws zoo li no yom. Ces koj tsum tau nqa qhov no na. Koj nyiam kom lub rooj ncas koj nqa qhov no koj kho kom nws ze deb nws ze na, nyob rau ntawm koj nyiam qhov no na. Ces kuj nyob ze tim sab qhaj tim no thiab. Thiab los mus hais txog thaum lub rooj yom, koj yuav nyiam kom siab kom qe yog qhov no na. Qhov no ces yog qhov tso cua tuaj yom. Koj muab nias ploj nws daig kiag no ces koj rooj tsis zoo li os. Ces koj rov qab muab nias kiag ib teg ntxiv no kom tuaj ces koj rooj zoo li koj rooj yuav siab tuaj. Siab tuaj ces koj, yog koj zaum koj nyiam kom nws zoo zoo no ces koj tau muab txav rau pem no na yom, ces zoo heev li na yom. Tham ma das yom, ces koj no kom qe yom, kom siab, qab no saum kom qe no hauv yom, li no na. No yog lub rooj zaum yom. Nyob tsis deb thiab, ze ze xwb yom. Nyob ntawm no yom. Qhov koj nyiam deb nyiam ze yom, koj nyiam ze koj kuj ntswj qhov, koj kuj rub qhov pas tas nyob hauv no na, qhov kuv qhia hauv no. Koj rub hauv no yom, koj rub qhov no koj mam txav rooj, txav rooj no no, li no tau. Qhaj nyob qhov no, no tus npej na, tus qhav leej. Qhav leej na. Ho los rau sab no ces qhov no yom, qhov kawm iav na, qhov no mas nws yog qhov xauv, nws yog xauv lub qhov rooj na, koj nyiam pob qhib pob xauv na. Ho qhov no qhov ntswj iav na. Koj ntsia, zoo no yom, iav ntev iav me yom, no yom, pob dawb no nws caj iav sab sab no yom, ntswj kiag rau iav me no yom. Ces loj yom, koj xav kom iav loj zoo cas koj Koj thawb no yom, koj tsis txhob mus kho na yom, koj cia li thawb xwb, koj nyob qhov no thawb xwb. Koj nyiam kom nws mus tod ces koj tsum thawb mus tod, nyiam kom nws mus tod thawb los tom no, nyiam kom nws daim iav plis saud ces koj thawb mus pem, thawb mus no xwb, li no xwb. Yog tias koj yuav xav nta daim me hauv, koj xav kho daim me hauv no ces koj ntswj lub pob no kom nws tig daim me, tig lub ncaj mus rau lub qhov me no xwb. Ces koj ua li ntawd los yeej tau lawm. Ho qhov no ces nws yog qhov tias tua lawm sab tom no, sab tom no los ib yam nkaus yom. Sab tom no na, kuj siv no ib yam nkaus thiab, koj kuj muab tig los mus rau no ib yam, nws zoo ib yam nkaus sab tom no thiab. Koj yuav tig koj yuav nias kom daim iav nws mus rau tod ces koj tsum nias no na. Lub pob no nws nias tau yom. Nws nias thaum no ces nws nias yom, no yuav ua hauj lwm koj saib na. Nws yuav pom nram qab li no yom. Li no yom, koj tsis xav tias koj muab tua li no los tau yam nkaus yom. Nws yooj yooj yim yom, tam sim no koj cov los tsheb no mas nws siv rau npam fais yom, ces koj tau siv tej khaj li no xwb na, koj tsis tau mus tig iav li no los yom. Qhov no lub them tso nkauj yom, no tso es li qhov kuv hais ntawd no yog them tso nkauj na. Lub cov no ces nws tso nkauj ces xuas xuas ntim tes taus ib yam xov tooj xwb. Koj pawj koj nyem no ib teg yom, ces nws yuav qheb yom. Ces koj taus no xwb yom, nws txawj hloov nws yom. Hloov nws. Nws zoo li no na yom, ntawm qhov yus zaum yus tsav tsheb na yom. Tus npej mws nws teeb rau qhov no na. Ntiav npej mws os. Ces lub sij hawm thaum koj yuav tsav tsheb na yom, koj nce tuaj txog, ces koj nta kab ces ua ntej, koj nta kab ces saib tej kheem qhuas vais qhuas hob, tej tiv tag nrho yom. Yog tias nws tsis muaj npa hav no ces koj xab tav, ces koj tsuj, yog tias cua tas lawm no ces koj lees kom cua nce, tas ces lees kom cua nce yom. Tas ces koj tsuj qhaj hov no yom, ces koj nkag tus lej no yom, nkag lej ib yom, ces koj los dawj ntawd na, dawj kiag yom. Ces tiaj tiaj ces tsis cam pees koj yuav tsub npej taw yom, tiaj tiaj yom, ces ntxhab tsis ntxhab es koj tsub npej, koj npej mus koj rho npej mus es nws yuav ntog ces koj tsum tau tsub npej taw ua ntej na. Koj mam li rho tus npej mus no thiaj tsheb thiaj tsis ntog yom. Ces thaum no ces koj mam li tso qhaj ces mam lees pas nce toj yom. Los tias koj cia li mam lees tso tus qhaj tuaj kom nws tom tus lej koj mam tso tus npej mus no los haj yam zoo, yog koj keej li ntawd tau tshaj plaws yom. Nws kuj nyob rau ntawm koj xis yom. Nws zoo li no na, kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab lub tsheb no yom. Li no, li cov kuv qhia tas los ntawd xwb yom. Thov zam txim thiab na yom, txawm tias kuv qhia qhov twg nej ho tsis nkag siab los yom, los ho noog ntxiv yom, kuv yeej qhia rov qab qhia tau kawg yom. Kuv tsuas qhia rau cov kwv los yog tias cov los tseem tsis tau paub yam kuv na yom, tseem tsis tau txawj yam kuv na yom. Es txawm tias nej cov txawj los nej thov nej ho zam txim pub thiab yom. Kuv los qhia rau peb cov tsis txawj no kawm yom. Txawm nej tsis tau tsav los nej saib no xwb los nej yeej paub na, yog tias nej nce saum tsheb no ces nej thiaj paub ces naj npaum nws sim mus li no li no xwb, nws kuj tsis nyob pes tsawg rau yus thiab yom. Li no xwb yom. Nws yog lub taub hau tsheb na yom. Kuv yuav los qhia txog av si ne, peb mus saib. Lub sij hawm thaum koj yuav mus tsav tsheb na es koj mus kuaj, hais tias puas tau kuaj tsheb na, yus tias yus kuaj lawm no, yus mus saib qhov tias kuaj seb yus mus saib qhov twg no yom. Qhov no na, hauv qab no muaj ib tug hlau na, ncaj qhov no, thawb tom no yom, sab tom no no yam nkaus thiab. Mas tsa no yom, no yog muaj nab yom, no yog muaj nab no yom, koj saib saib muaj nab puas qhuav, dej puas qhuav yom, dej muaj nab no yom. Qhuav ces koj saib muaj nab es nej puas cas yom, tej no tseem ceeb ces qhov na, khwj no, no na, no na, koj rho no na, tus mas ntev heev na yom, rho kom kawg nkaus seb, qhov kawg puag hauv seb nws puas lo na, mus khwj na yom. Rho seb nws ho puas lo, tsis ne, puas lo roj dub na yom, puas lo roj dub yom. Li no xwb, kuj tsis muaj dab tsi nyuaj thiab. Tseem ceeb ces qheb daim no yom, daim no na, no na, yog qhov no na, koj tau ua no na, koj tau muab kaw, thaum koj kaw koj tau zog mus thawb, zog thawb li no kom nws daig na. li ntawd xwb.